N lihiri a ni Ni tahigu. Daa tini bi doli tahi Ni tahigu. Wei nyɛ tahinga. Bumboli lee nyɛ tahinga. Kɛrɛsu. Kai. Kɛrɛsu. Kɛrɛsu. Kai. Wai. Kul wallahi kul wallahi. Wai. Wanduya. Kai. Kai. Wai. Hamla gwanku. Ye. Ye. Kɛrɛsu. Dikira. Je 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 je. Dikira. Kɛrɛsu. Kɛrɛsu. Wai. Dikira. Kai. Wanduya. Wai. Yiri. Kai. Fɛlma. Wai a di yira. Ba fɛ. Fadi. Tu yɛltɔɣa n-nyɛ li. M bɔri ni bɛ zali ma yaɣa kpɛna. A nya ni jina ŋɔ maa zuŋɔ bɛ shɛli din sa di yɛn leeri tiŋa sa bɔri ni kulham Island maa bɛ bɛ yiŋa bɛ daa kana ti yo soya ti. Tɔri zuɣu ni yila ŋɔ a bi nya ni gbubi suuma a nya suŋa di diri pam palli sahi di ku yɛn dirila din tu ni di diri shɛm. To mi bɔri ni kirigila puli maa n-yihi bia maa m-mali o sɔŋ ka zaŋ a tahi labimi duu ha ka niŋ a operation. Di zuɣu kinkana ŋɔ. Di ku yɛn dirila din tu ni di diri shɛm. To di zuɣu yi kuli zaŋ li pa puli maa zuɣu voli kpiu. Puli maa yomi ka shɛ bia maa n-darigi yona ka o kum hɛɛ ka zaŋ o labi tiŋ tuhi ka na ka no nyɔɣili tip ka o chaŋ chiama ka zaŋ a tariti di n-ti ti ba bo. Labimi duu ha ka n yɛn niŋ a operation. A kpɛm ka ti chɛ ka. M bi bɔri ŋun. A nyɛ yili ŋɔ a ku tooi zaŋ di lala bia ŋɔ a ni be yili ŋɔ shee n niŋ a operation. Oo yi bɛn close ŋɔ yi bɛn close a bɛ lala ni chɛ ka a baŋ yaa ni mali su yili ŋɔ ka duɣa pa so yɛn yɛla n kanna. Wai nyini yɛ yɛ gba kuya kpaaya lala na o bile. Zana zana. Mba Dagbaŋ mi ni boligu ŋmari yɛm. A ni kooli maa ni n kana yɛm pumpɔŋ pumpɔŋ maa suhu ŋoomi kamani ti kana nya o o ni ʒi kpɛ maa. Alaafee? Alaafee. Mari boli a mi ka a kana. Mani n-ʒiya la ŋun mi n-ʒiya maa o ni mali shɛli o ku zaŋ n wumda. M ba n ŋɔya m mini o ni daa beni maa ka sarati ni ti kpe m mini so sunsuuni. Ka o kana ti yɛri lala niri maa ni dee ni o kɔhi puli maa ti o. Ɛɛn, ni chɛri o dabi puli maa ka doo maa zaɣisi. O mi ni zaɣisi ka o kuna na, o bi lan labina. Doo maa mi shee a nya o ku tooi gbubi ka shee a nya doo maa ni niŋdi ma shɛm, o ku tooi gbubi. M ba shee a nya doo maa o ku tooi gbubi paɣa. Ka o shee a nya o ni nahindi ma shɛm, yi mi paɣa n ku tooi kpi. Ka o bɔbi ma la hali kaman ti yi chɛ ka n zaŋ puli maa kuna ka o lan yurigiri yiri ni ŋun lan je ya. Doo maa mi pa ninvuɣ so ŋun ni tooi gbubi paɣa kaman di yɛn yɛla ka a di lee balim o ka n zaŋ puli maa kuna. A mali alaafee? N daa ku yɛlim o zaa ka n zaŋ o. M bɔhimi yaa a mali alaafee? Ka n dɔɣi puli maa ka naan ka n dɔɣi o bia ti o ka kuna. Kum mali a daamiliya paɣa n-ti na ti diri o puli luɣ shɛli polo. Ka a ni pa doo maa, a di bi yɛri ba ka n tibira. Ba, lala ŋɔ doo n-nyɛ ba. Ka doo n-nyɛ a bee? Doo ŋɔ ni tum tusa a tum. Eh, doo ŋɔ ni tum la a tum. Wa biɛri, ti ni nyama sakolo ni nyɔhaya. Ka sakolo ʒɛri, sakolo maŋmaŋ ka a kɔŋ ti ba pun ka a nyooga. Ti ni kali zaa din niŋ. Awe bɛ din niŋ. Tɛrigu nyini. A mi ni ku ka ti ŋoogi a noli n-chuɣili ma a noli n-kpaŋ yɛli li chap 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 chap. So a ni yɛli maa vi bi mala. Vi bi mala. Dabiɛm chii vi bi mala. Asiba. M ba ŋɔ dabiɛm nyɛ di yɛn bɔri ni n zaŋ puli maa kuna. N kuna ya. N yili ŋɔ. Hali o saɣi man ku saɣi. Hali o saɣi man ku saɣi. To a yi lihi la ti daŋ maa daŋ chuɣu ŋɔ ti na pa daŋ chuɣu ŋɔ yaa. A daŋ nyɛ zaɣ chuɣu ŋɔ ti na pa daŋ chuɣu. Chɛrigu nyini isi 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 ma di yɛma di ka ni chɛ an shi so biɛɣu isi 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 bɔra ma nyɛ jima chɛmi jima jima ba an de an niŋ shɛm maa bi wumli bin galim ma ba muro daa mi maa na bi larigi daa ŋɔ maa yi nyɛ o yi yɛri ma ka yi na bi gbubi saɣari maa so a yɛn ŋmaali jia ŋɔ maa di ŋmanila bi tin ti galim ma maa saŋ zaŋ ni di nyɛ ʒini ma ʒini tiŋa ʒini tiŋa ni kpahima maa yi chɛ ka a ʒe zuɣusaa a ni lu a yi ʒe zuɣusaa a ni lu ni yɛri maa yaa a nyɛ ŋun o so ku bɛ ŋɔ maa so mi ku bɛ ŋɔ maa ka ka maa mali aliheri luɣu shɛli polo a shɛba aliheri dini Ihi ni yɛri maa yɛn ba a nyɛ o ku bela hali yoli maa a mi o laɣim dooshee ŋuna a a paɣ o. Ba mali anfaani to ti je anfaani maa. Ihi o guribu so ŋuna o mi anfaani di ku tu ni chaɣ a tɛɛ so ka a nya. M be la ka alaafee. Shee n-tiba mi. Shee n-tiba mi yaba ni tiba mi. Oi! N tɛɛ so ŋuna. Gafara. Gafara. Ana wula. Na. Akwa. Na. Hey, sister. Din solo yi ŋɔ nyɛ a du maa. O ba yiŋa. To, alaafee ka n kana maa. Ŋuni n daa beni ka o haai duu zaŋ ma na ka ti zo ka chɛ ma ka n ku bɔhi hali ka bɛ ti wuhi ma ka n yɛli yɛltɔɣa kpɛna ti nya a yili ŋɔ shili bala. To di zuɣu yaa di mi ni niŋ ka a yu o ba yiŋ maa o yiŋ m-bala maa. Shɛŋa n-dee saha biɛla ka n ʒi n-sɔŋ. Saɣisi buɣim. N saɣi paɣasarili ŋɔ maa. Shee je nya yiŋa bo. N ʒiliya. N zaɣi shee je nya yiŋ bo. A shee je kpe o do nyaaŋa ŋɔ. Sɔhi maa ka o gba sa kulisi o maŋ na. Shee je bi iya na ka so ku kulisiya. Bo ka o fala fala be lala. A sɔŋ chaŋ. A kabila shee. Nyini, Isma, a sayi lan ti nyo. Yiɣisi nimaani na a nini kpeesi. Wai! Shege tiri shege. Nyama, o ni ʒiya ŋɔ, o gbuni di yina polo. Kamani di saha maa n-ku lan kpe ti ni m-ban yɛla ka ti yɛla o yi daa bia n-zaŋ o tib o. O zaŋ ma ti fu. A duli, O zaŋ ma ti fu. a duli, a duli, a duli O ti yi yi saha na. polo. O yi saha na. Ka kahi sunsun Ŋuna fiisi ŋmara kom pum. Di bi nyɛ nani. Isma a yi na le Isma laɣim. Di fachi. Ka yaɣi na lala. A biɛɣu be ka baɣisigu. O ko kana ti sani lala. Di nyaaya. Eh, ka nana ku famiya ka o. O wuhi ma duu ka a ni wula. Alaafee. Eh? Alaafee. Kpasoja, tukari kpasoja, o niya yi. Naani la paɣasaribili chani ŋɔ maa ka a nini kuli nyɛ chirisi maa ŋɔ maa ka a du galli ŋuna ti bala n niŋdi ŋɔ. Di nyaaya. Kamani star n-ku nya ka a chani tiŋ puuni nim zaa miya ka ti taagi bihi. Nyama, nyama a shege n-ti kamani di mali li paai. Nyini m-bala m-baŋa. Ban baŋ taba. Ka nyin ka a daa mi yɛn larigi ambiya dugalli ni o zaŋ a. Bɛ ʒi tab gbuna. Ka palli ŋɔ maa. Paɣasaribila. Ya polo shɛjɛni bala. Ya polo shɛjɛni bala. Ne wula. Yanzu kan ku kana n ti sɔɣi baɣa duu ŋɔ ni. Yanzu kan kana n ti sɔɣi baɣa yili ŋɔ. N dɔni ka n zuɣu kɔba maa. Ka yi puli lahi bala na ya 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 Parliament House n bɔŋɔ. Parliament House n bɔŋɔ. To a nyɛ nyɛma nyini maamiliya bula ka n yɛla bula ka n yɛla nyini n kɔɣisiri ma disaster shɛŋa n kɔɣisiri ma ŋɔ disaster shɛŋa zaa din kɔɣisiri ŋɔ nyini n kɔɣisiri ma. Naawuni ni bɔha tima. Amen. A nina kuli mɔhi ka bɛ zaɣisila naanzuwa. A bini o maa n sobila n bɔri ni n yɛli pinimili. Amen. Naawuni di ka nyini zaŋ lala shee bɛ lala binyɛra ŋɔ maa n niŋ ŋɔ maa. Zamma zamma din ku paaga maa din ku paaga maa dini n paaba maa di zaa sarati n bala di zuɣu maa ni mi shɛm yaa Wula sarati loori ma ŋuna ma yɛn yila yiŋ ma a geege ka n chani maa Wa yaa chana a ku chana mina. Ni ʒiya ŋɔ maa maa n kuli zɔri maa mi ni chani ŋɔ yɛlimaŋli ŋun baŋ ni o ni tooi nyu DDT ŋun doli ma because ma ni zɔri ŋɔ maa n chani ni n ti nyu DDT BBC ka n yɛn DDT nyubu ka n chani maa ŋun ni nyu DDT ŋun doli ma because ma n bahila yoli maa. Alama ti o fi. Lam ya ham garu wa. Garu wa ha. Kuru tulle. Lam wa o kabla fami mara. Lam wa o kabla fami mara. Adugalle chale iche dia tu bia. Ta jungo ma ya bi wula. Na bu zugu ma bu spray la ni sa ko dem. Dal ma kan da yi yendi kana na be minira ya kana chale it be like say I dey hear so many news for town. Serious. Ye to aya chen pam halan gumi ye to shanga zang pa polo lai. Dabiɛm gbaai ma pam doo. Nabiya naa zaŋ a paɣaba anahi ti puhi ni paɣaba n daa ta nahi nahi zuɣu naa zaŋ a paɣaba anahi ti puhi yɛma nyɛli ni wula ka di kana. A doo man ni ban ʒiya ŋɔ man bala ni saa Naawuni ni niŋ shɛm maa. A mi sachirigi ka Naawuni nam ma maa kpee yuu bala man bala ni saa man kula flashi man kula flashi bia na kimlim. Adugali ka taɣi to chani ni o duli ka taɣi ka buta na da palja kugum a gasi ka kai an kuna n ba ce pam Adugali a gasi ka a a sun jira da pa amina bin Chim ma na jɛra n so jiri mi nyɛba. Oh, oh, an da ni ma an da ni ma tanda na a da ni a da ko wani. Kai, a daa tumdi tuma ŋɔ maa ŋuna n bi tahili nyini. Eh? Gani, n ba ce pam na muna sa yin kuma da saya. Dungo ci muna da da. Ti da pol. A chim amila ka. Asa kana. Amila ka. Nin kuna da ju. Dudu n kuni na ma. N kuna ya. N kuni na. Jimmo. Din solo an diri fiila shɛŋa maa n na bi understand li. Yɛlima Naawuni zuɣu. Bolo bɛ a mini a dugalli sunsuuni. A baɣa baɣibu daa niŋ n yaa. Niri ku nya soli zuɣu di a fiila a ti ku nya o zamani n ku gom buŋ ku buŋ ku kpɛri n yɛra n mini afa nim daa chana ka a ku booni ma. Chɛla chɛla n ni ku naai sandani na n boonda a sinima maa oo sandani ŋɔ a je niriba ni niya di saha daa n ni nya sambani ni wula ka a paɣa yɛn nɛma sambani. Sunna jɛla sunna jɛna na. A paɣa ku nɛma sambani ka a lee zaya duu ka a paɣa ti lee nɛma. Chɛla. Nyini nyini jɛlim ka niŋ maa n ŋɔya. Ni kpaɣa ni kpaɣa ni yɛn dali alepile. Wai jiri. Ami ni mu afa feefeefe ami afa feefeefe. Na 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 din ni. Ami afa feefeefe. Din ku ta afa masara na na din ni. Sirgu na afa muktara afa muktara ko nya afa afa feefeefe biyan ma kace afa hehehe. Na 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 mi ku sa'al dara. Na mi ku sa'al dara. Ya n fila ko. Ka sa kam chɛ ka n bɔri ni niŋ amiliya yaa. Nyini ni ti niŋ amiliya maa ni ti yɛn niŋ amiliya maa n bɔri ni Stonebwoy kana ka Makasio kana ka Shatta Wale kana Mr. Razak gba ti yɛn kamina ka mina waa daadaa. Chɛla a dɔɣi maa i dini o dabba i yi ko n dɔɣi na paɣa n tiligi o naba ŋɔ ka zuɣusaa. Man bi tiligiri naba. O naba ka zuɣusaa o o o. Man bi tiligira man yi chaŋ ka dɔni paari man bi tiligira kai man bi tiligira. Man ku nina yi dini o dabba. Nyini a mini ba yahaya. Man dun Ŋun shɛri pina maa. Man dun didi o duli. Ai. Lijin shee o bihi maa be nimaani ka bɛ ku she kpaŋ ka o wari waa leela maa. A ni wuhi zuŋɔ. Yɛn chaŋ ka a wuhi o. Yɛn chaŋ ka bɛ niŋ binzim maa di kɔŋko yaa ka chɛri alibalisa Burkina alibalisa. Ai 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 din ŋɔ yi dimdila ban yaa. Na din ti din takda ko ku waɣa waɣa hali ti chi. Ka ka to yɛma yaa ni dan testament ni Jim pepsodent yaani ka wui a nyina ŋɔ ŋuna garin sabinli nyina ba di muna ti yɛn ki ti bɛn kisi taba yaa eh ti bɛn kisi taba ti bɛn kisi yɛn niŋ n bɛn kisa chama n kisa ka a dimma ka n lee ban yaa ka niŋ la. Di duna ti niŋ sa n kuma ku n yɛma ni di che da di yɛni di zaa sa yɛn che da man jama di doo mama di doo o ni jama sa ma mi bin ku yɛn ni eh silimiinsi ni ku yɛn ni virgin breaker man yi break virgin virgin ka nya eh n yi yooi paɣa ka nya a yɛn ni man kpɛli A yi yɛli ni man kpɛli, n ku yɛn gbuni maa tarigi ko ka n na ku yɛn zaŋ li shihira. Dini din na daa ŋuna n ni saɣi. A saɣi o? To laa ka m bɔri maa, a ku gula kpaŋ ka n ŋɔ irin bin saba a gbahi o, a ka problem. Yɛn chaŋ a daa ni. Dan da bala. Kai, Abigail din nyɛla naa Like you no try at all. Dan ko da ni mu. Adi ma vi. Dama tuna min jilima na mi mo ka ban niŋ di lai. Ŋun chaŋ ka o ku niŋda gumbu tariga. Di saha almuhim ni o yɛn zaŋmi tim ka di bi ba paai zaa bee o. To dina gumdi tariga maa. Ka di galli yiɣisina zali, n ku tooi naan dihi bahi m maŋa. N ku dila m puni ku ŋmɛri kis kis, a ti di la n ŋmɛri m puni ni gindi maa. N ku tooi di bindirigu daa. N ku di a n Ninsal boli nya ka biɛɣu ku neegi di pala a zaŋ paɣa kpɛm ti pua, a zaŋ dɔɣu kana ti pua. Hali n zilisi gba a piɛ shɛba ban dɔɣiri ŋɔ a mi zaŋ bi so ti pua. Koi! Ah! Gadinga. Biɛɣu na ʒin ku neei ka tiri m-bi wum yɛltɔɣa biɛɣu. Gadinga. Sapaɣa ni ŋmɛhi Like man mini a yi beni ka a tumdi la fucking like loud nonsense naɣ zuɣu n-ti ti ŋme m-baag a zuɣu. What now? Ah! What kind of life is this? A bɛ a duu, na bɛni, nyin na bɛ duu gba. Ai, man tɛhila a mini shɛba n-zaya. Ka zabili, ka zabili. Naawuni n-yu ti, di ŋmanila yi nyɛla nyintaa. Ni bo nyini? I doo maa binyɛri ka binyɛri ʒii ka firita, a du gali. O firiya maa ti firi jɛrigu, to di zuɣu baaji bɔŋɔ ka o Ko in tiri ti na na. Tiri na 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 din din ka a dagi dagi na n ti nim bi dagira. Ka yɛligu ni ti paai o zaŋ suɣulo. Ka man zaŋ a niŋ laa maa, kpaŋ o baaji ŋɔ zaa. N kpuɣi baaji ti daŋ kpɛm nya. Adugali. N kpuɣi baaji ti daŋ kpɛm nya. Adugali. N waɣa yin tum maa. Chɛla a zo ka wum yɛltɔɣa. N pɔri naawuni zuɣu Adugali like a spoil a life. Dibili fun ŋɔ ka a niŋ o ŋɔ. Nyini nyini mali tuli gara. Ate ni ni nya fuwa di. N nyɛ ŋuni. Sai da ate nima. Eh ate nima ti yoli ni ate ni pun ni nima hali ni o pun ban shɛm. Nyini. Ko ti yoli ni a nyini. A di nyini dibili fun ŋɔ ka bi niŋdi a lala ka. Kpana kpana. Kpana bi boonda. Ŋuni nyini bi chaŋ shikuru mani ti chaŋ shikuru. Shikuru ka di na yɛn chɛla ka o chaɣi ti shikuru ka bi mini o Zina gbarinli n ʒe mo ya. Ka paɣaba niŋ nyin maa. Paɣaba niŋ nyin maa. A nyɛ paɣa shɛli din chɛla n zo bia maa o yɛn kpalila yino. Jɛrigu maa yɛn kpalila yino. Ai jaara ni ka o ni Ti daŋ kpɛm nya. Ti daŋ kpɛm nya. Nyini ka ŋun nyɛ a lala niŋ a ka a saɣara. A daba la nyin tibili fun ŋɔ. Ʒiya. Because mani ku lihi o ni ku narrate story maa naa zuɣu yɛla maa ku ka ti niŋ la like nyini n zaŋ o niŋ la. A yaa niŋ mi shɛm n po na man jɛla n lahi. Ai Man jɛli mali zuɣu ka o nyɛ n dimi o. O ku narrate story maa yɛlli maa ku ka ti tam a zuɣu di maa nyini shiri Ala bɛ ŋma fita chop maa nyaŋ ala nyam mi bia maa. Ka n daa niŋ guni bi tari Jɛligi maa n zaŋ o biɛri zaŋli jɛligi n zaŋ o zaŋli. A nyɛ bia ŋɔ bipuɣimbila ŋɔ yi kpe o a yɛn di o maa maani. Naawuni mi yɛn za bɛ zuɣu nti tabili wundaba ka ti m-bɔŋɔ ŋɔ. Naawuni zuɣu ka nya di zuɣu bia maa kpali yino ŋɔ. A daa ti o bee a bi ti o? N shihimi. Ka n shihimi a daa bo bo niŋ bee a daa bi bo niŋ? N daa lɔkili mi. To Naawuni ni bɔha. Bee nyama a na n kpe duu ti ku kom ya. Nyama. N bɔri ni a nyɛ mi gba zaa sa eh? Zosimli dariza m be n diya zualinsi. A suna daŋa ni kana. Mira n tɔhi n tɔhila 5 cedis shɛli daa bɛn paai di zuɣu. Din ŋmari shɛli n bɔna 5 cedis mira a deei 5 cedis maa Naawuni bɔhim. Kɔshini pini ka Din ŋmari mali shɛli n ni bɔri deei Naawuni. kɔshini pini dini. A tɔ Naawuni paai n ti suna suda da Naawuni paai n ti. An ŋmala ʒiri. An Naawuni paai n ti suna da. Nyama agbara booni maa di ʒiri tarim bia bɔ yɛltɔɣa yoli m bala. Wa! N-labi nya bɛ nɛma ŋɔ. A nya bɛ nɛma ŋɔ. Ni yi sina m-bɔhim tuun shɛli, tuun baŋsim chee m-bi bɔhim. Din mi bala ka m paɣ kuya ŋɔ maa ti kparim tab kparita shɛm ŋɔ. Woi! Dagbamba mi yɛliya ni paɣ puli ni di malila saha gbuna hali. Ni a ku bɔri binshɛɣukam ka a paɣiba ti mali pua bee ka a paɣa ti mali pua, a yɛla kam labirila nyaaŋa. Kaman ti dii kahi ŋa la n-kahi li kparim tab shɛm ŋɔ maa. Mari saha, man ti yɛn nya m maŋa din gari yuma ayi m-bala. To hali bɛ di kɔhirila bihi gba. Paɣa pua ŋɔ maa biha paɣa pua ala zaa bala maa bibaanu zaa n kuli bɔŋɔ maa tuma di di nyɛ a bihiri kɔhiri gba fara ŋɔ ni din kpuɣi mi maa shɛm maa n di kuli niŋdila suɣuro ka di ni lee deegi alifaansi to hali nyini a ni ku kɔhi sokam bia amaa maamiliya ŋun bia ŋɔ ŋuna n naan kɔhi ŋuna n di lee zaŋ yo sama. Bɛ mi bi kɔhiri bia. Wɔja. To niŋ ŋun nyiri fɔɣu ni ka yi kpe. Mm, mm. Ka bɛ naɣim, oi, m bi lahi mi ni yɛn gbaai shɛm. Wa. Sal koyɛlliya, kuli nyɛ ninsal koyɛlliya, ni doro nyɛ ninsal koyɛlliya. M ba Naawuni deemi suhuya, nyɛ yili ŋɔ puuniya. Naawuni gum ti ka chɛ ninsal faŋ suufi mana kibaha. M ba Naawuni deemi suhuya, yili ŋɔ puuniya. Bole nyɛ ninsal faŋ suufi mana kibaha m ba Naawuni deemi suhuya yili ŋɔ puuniya. Bole nyɛ ninsal koyɛlli doro nyɛ ninsal koyɛlli ya m ba Naawuni deemi suhuya yili ŋɔ puuniya. Zabiri ŋɔ maa n naan yɛn daa nyɛla kochoo sumnim dini ka di ti zuɣu n zuɣu. Kai, ti gbaari li maa gba di jɛni n-gbaai. Bin maɣilim maa. O yɛn saɣimi ka bɛ zaŋ o ti fa, ka nyin nya ka o nini tiɣila ŋme n-yili maa. Kaman shɛba daa ku chaŋ nyaaŋa ŋɔ dan daa dua na ni n-ti ŋubi. Ah! Man ti yɛn nya ŋuni m-bala ni pɔi. Ka a niŋ o wula? Wula ka yɛn niŋ o? N daa ku yiɣisimi. Dama ni yɛra ŋɔ, di hal ka yuŋ daa mali ti zibi gba kaman kuri ka bindirigu la. Oo sheegenima munaafichi! Nyama, yi sheegi n ta ka zuɣu kaman bɛ kpɛri yi. Ka zabiri yɛtɔɣa. A nyee ŋuniya ka fulaan kpiŋ nyee. M mina, m miriya, i be pib ka m be gɔŋ. N ku bela duu ka wum yi ni yɛli shɛm kam. N nini baŋsim. Yi ku tooi ku boli n yuli gba, bɛ nyihim. A mi nyo naanzuɣu yi ni niŋdi shɛm maa zaa, man bi deeri li. A mi nyo. Man bi deeri li. Kaman man bi, kaman zaŋ zakari n-gbaagi. O naanzuɣu a yɛmi ti ko n-gula tab zaa. Man ka a yɛri shɛm maa. Ka o zaŋ li ʒiya kpayi ka mali ʒe maa. Ʒi n-naai zuɣu zuŋɔ ni tuuya ka naɣila ʒiya. Yim shee bi maɣili ko yɛrɔ ka na yɛrɔ shee de a tabi ni ti ban ku tinim zaa kura ŋɔ ya Tira yim yɛma yili ŋɔ ki nya. Alaafee. Naa zuɣu mɔm yɛma. Yi baŋ ni yi bimi yin garim ya. Mɔm yɛma. Alaafee. Yɛn mɔm yɛma. Ti zaa doo yili. A mi ŋun doo yili. M mini ya. A je yɛ so. N maŋ ka ya. N bini a ko N maŋ ka ka a ŋahi ŋa. N bɔri ni a yɛli bin waɣili mini fiɛbili ŋɔ maa ni o paagi o ni ka shɛm ni ka o kpe nya. Ni o yuli ma viɛla ka o kpe nya. Ni doo yuli zuɣu. O lihi ma viɛla. Baba zani yoli n yaa zani yoli o. N bɔri ni n za kpe ka a yoli o. Ni o paagi o ni ka chɛ. Ni ka o kpe o bɔri shɛm. Karimbe na inga. Yoli o. Kuli ŋɔ zuɣu bee o bia maa ti bɔɣi yɛltɔɣa ka di yoli o. Eh? Baba. Baba Bɔri na chɛ ka ti chɛ ta. N ku su n fari. Ti bi ko ko jɛma ya ya. Wai a ku tooi chɛ duu karima. Eh. To. Ti fam ya. Gari ya. I i i mi ni ku suri ma maa. Ni ni nyɛ nɔri. Ma ku na so ku Shege, a mi ŋuna bɛ dundɔŋ ŋɔ. Nyini. Sarati bu. Na kala ke baya. Yili ŋɔ puuni yaa m ba Naawuni deemi suhuya yili ŋɔ puuni yaa Naawuni kum ti ka chɛ ninsali koyɛlli boli nyɛ ninsali koyɛlli doro nyɛ ninsali koyɛlli yaa m ba Naawuni deemi suhuya yili ŋɔ puuni yaa Naawuni kum ti ka chɛ ninsali faŋ sufi malakibaha. Koi adu galli, koi adu galli, a yɛla ŋɔ, a yɛla ŋɔ, a yɛla ŋɔ. Bindin na ʒin niŋ ŋuni n-niŋdi li, bindin na ʒin niŋ ŋuni n-niŋdi li, din kpɛm kirikirila ŋuni n-nyiri li. Duɣu ŋɔ yuuni ku bi adu galli, adu galli, adu galli. Secondary school ka tana ba? Eh? Secondary school. Secondary school ka tana. To a nya be shɛm maa. Eh? Yi ti sabi a bɛ n paasi. A gba ya. Yi ti sabi a bɛ n paasi. Yi ti sabi i exam shɛli n ku yɛn sabi din ku ka niŋ maa zero nim ka a yɛn nya. Maa wumya zero nim ka a yɛn nya. A pipa kam puuni zero nim ka a yɛn nya. A ni nyɛ ninsala bari maa yi kana yiŋ ti maani bara ka a nyu ka diri bindirigu wula n-tuna ka n sɔŋ ka waansiri ni kpali maa liɣiri maa ma nyin malila ba ka o ti a waansiri bee ka laa eh an shito shɛli bɛ ni niŋ aduwa maa ni maa a man duɣila a shito maa ka a liɣiri kpali waansiri ka a zaŋli da aduwa di zuɣu bari maa ŋa yi maani a bee n garigu eh A jɛnaasa ti n karim li Queen Elizabeth eh? Ka yɛli alibasa shɛli bɛ ni chɛri niŋ maa a ba mila gaaru timpaani a ba n-chaŋ gaaru timpaani ti ʒila alibasa maa na bee hmm? To a ni di wahala pam bɛ bi niŋdi barimaŋa laa maawuna pa biɛhigu ka a be maa ti ma dirigu maa ti ma a ka viɛnyɛliŋga chaŋ n-wuhi a bɛ ni ŋubiri aduwa shɛm aduwa yi mali shitɔŋ ŋɔ ka alibarisa chɛri dɔri niŋ ŋɔ maa di bɔri ni a gari li mi gariti shɛli a gba a be o n garili ka aduwa maa maŋmaŋ baŋ ni mahi luuchi n-nya. A nyɛ zuŋɔ din chahi shikuru bihi karinda ka paasi maa lan kanna pa yɛla ayi ni ata. A nyɛ alimaanʒiri kpaŋmaŋmaŋa ka a jɛɣi la dabisi beni. A ku tooi baŋ din mali ma. Tɔ amaa alibarisa yi be a dua ni ka alibarisa ŋɔ maa ni bɛri shɛm maa. Alimaanʒiri n-kani, ka yɛn nyɛla adua Naawuni zuɣu ka fahimta ku kpe o. Awayo, adua yi be ŋ-ŋɔ maa, di beni a ŋurili ka di naŋgbampiba maa ka di nyaɣinda. Agbaya, binshɛɣu kam nyɛla fahimta. Naawuni n-yua maa, silimiin tiŋ polo. Ban dee bɔri ni bɛ poison nira bee bɛ bɔri ni bɛ chaŋ a pubili piri adua kom ka bɛ mali poison niriba silimiin tiŋa. A gba di zuɣu Naawuni ni yu ka ban nyɛ barimaan suŋ maa bɛ yɛn mali la bukaata ti a. A gba daadam kam di tu ni a niŋ binshɛɣu kam ka mi ni biɛɣu kiyama bɛni wai n kurima kuli yuuni ka ti niŋ baŋ yaa duwa ni ʒiya maa ka bi wula n tiba ya ka wula n bala ka bɔ niŋ Wula n-ti ba ka bɔ niŋ? N gba dami ni n di ka a ti kana n lihi maa ŋubili shim. A dami ni a di? N shikuru kuna one cedi n-kpalim n laɣiri ka n zaŋ dani n-ŋubi ka a gaa ti nya ma ŋman kuŋ n-kpalim. One Ghana shiri bɛ o. To Naawuni na yu nyini maa. Naawuni zuŋ kurima ŋmɛbu yuuni hali n sɔŋ ma mi tooi lan sɔŋla 50 pesos. N yɛra kpalim bi pishina man bi lan tooi sɔŋ. A nya? Shikuru yɛla be din ni pam shee suɣulo ka a zaŋ maa wumya a do a biɛɣu la tali n da nyin yɛli maa di kɔha ni o bi yihi kuɣa maa n tɛha ŋun yi kuli niŋla aduwa maa kuriga kuɣa kuriga bɛ o yɛlimo ni o la niŋ ŋun chaɣi shituŋa wum viɛnyɛliŋga maa wumya n ba yɛ Den dirigu ŋɔ gbubi ka ŋɔ gbaai ma dirigu ŋɔ ka ŋɔ gbubili anya anya ka binshaɣu naawuni yɛla n to ka chɛ ka ti biɛhigu n yɛn bɔŋɔ paɣasaribila shikuru ŋuna a ni karim shee suɣulo mi ka a zooi maa wuna Naawuni dahima bala. Aduwa din mini gaali man bi diɛmdi li mi. Aduwa din mini gaali. Dolihima di vama n gba n bi lan tooi bɔhi a yuli. A n bi lan tooi bɔhi a yuli. To a di nyɛ shɛli a baa ni chaŋ pun bɛ o. Din niŋ shɛm maa yaa. Hey, ka chɛn. Eh, ma n bɔri ni n labi. N yɛn gili la bia. Nyɛma. Ayi. N zani wula zani. Dama n daa dua tim. N daa dua. An zaŋ a nuu tim dini maa din chɛ. Man yiri mali liɣiri ma naa ŋubi aduwa ŋɔ ka niŋ ŋubi shɛm. Ka di nyɛma ya. Di niŋ suɣuro n yɛn chaŋla Gbilahibili ti mali bara ŋɔ ka labina. N yi labina ninkuri so sa yɛli ma ni o yɛn tuma la kpaangala ni ka a ti ti a kpaangala a yaa. N bi bɔri kpaangala n bɔri a ni daa dua. Nyini chaŋ chaŋ ka kana n yɛla bi to n na bi mali mi nyɛ zuɣu man yɛla bi to n bɔ aduwa ka di nyɛ wula a bi zaŋ ma bahi binshɛɣu ti ni jɛ binshɛɣu ni niŋ yili ŋɔ ti ko n bula tabi hali n ti goli ni tabi yili ŋɔ din mini ku yɛn nyɛ shɛm bala maa yaa na shikuru bili nyɛla ni buwa o din niŋ ka ti bu tabi ti goli ni tabi yili ŋɔ maa wumya din ŋmari ʒiri a ti ŋɔ ba ka n Di chaŋ bɔhi o, n gbirimi, n gbirimi. Dama bindirigu, to dama bindirigu tima. Yaari, to ni mali ni labina yaa. Dama bindirigu, dama. Nyɛ n chaŋla jɛkpahi ni nyɛ bara labina. Paɣa so yɛ ma ni o yɛn. Dama bindirigu tima. Ah, bia ŋun yɛn ti ma. Nyini ni bɔhi o. Dama bindirigu tima. Ai, ka wula nyini. Dama bindirigu tima. Gala biɛla kpala bia maa ni bɔhi. Dama bindirigu tima. Bia maa. Dama bindirigu tima. Ah, ah, n yaa maa naa maa. Yawa, alaafee ka n bɔra. A ni kana maa a bi nya ka a mini so n-ʒi m-baɣi taba. Naawuni yi saɣi, a yɛla yi go chani, ka n ku zaŋ o hankali ni o kurim doli li. Ti ni pam ti A mini a paɣ kuri ŋɔ maa yɛtɔɣa ni be shɛm maa, ka n ti nya ni bɛ ti ni suhu damdi kpɛri di puuni. Di zuɣu ka n lihi ka Afa Ibrahim dapali m-bɔŋɔ maa. Tɔ! Ti mi mi Afa Ibrahim ni nyɛ ninvuɣ so, ka n lahi mi ŋun mi ŋɔ maa gba nyɛ ninvuɣ so, ka n daa birigi Afa Ibrahim tiŋa ni n di bɔri ni m bo bia ŋɔ maa zaŋ ti a. O ku naai ti suhu. Ka di shɛli din chɛ ka m bɔra bala maa. Naawuni ni nyɛ haikali di saha maa, nina ayi n-nyɛ taba ni nyɛ shɛŋa ni n ku baŋ. Bɛ ni bɔra ni bɛ nya shɛli zuɣu m-bala. Ba din maa di viɛla Dagbaŋ mi na yɛli kugu n-ʒirila gari. A daa pun yɛli ma n paɣi kugu maa bɔbu saha. A daa pun kpahim zuɣu ni ka yɛli ni n ku nya. Di zuɣu m paɣ o nini lee ni kul lihi ka ŋɔ maa simsi maa, n lan kaya paɣ shɛli. To, n paɣiya pam yɛla, yɛma m paɣiya. Mani shiri n-dɔɣi domin ka ti boli bia na ti deeri yɛtɔɣa, o deeri ni dɔŋ ŋɔ maa. Saha maa di wuhi maa shiri tɔɣiya. Ka ŋun bia ŋɔ maa ka n lan mi o halli. To n dapala m boligu maa ka daa a ni lihi maa di lu n-ti a bee o niŋ viɛnyɛla n-ti a bee a ni lihi o maa o lu n-ti a ŋɔ M.I. on the beat. Adugali, Adugali. Adugali, Adugali. Adugali. Kuma bɛ wula n'a n'a barika nɔ ne n garimu ka fɔ n garimu wayi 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 i gbubi tuma kpe ma daa sɔŋ so bi o wa n yan garimu yaa i niŋ ŋɔ maa karim nyɛma ma yɛn yi bi lamla ti bɔhi nim ŋɔ maa yɛltɔɣa Naawuni ni ti bɔhi ma Naawuni ni o nam ka wula ka kpaŋ ŋɔ do ya piɛligi la o yɛn wala waa leela maa nyaɣasim wulo maa Allahu akbar ka kpaŋ yino nyɛ ala ala siri kwa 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 kɛrɛsu a nyɔ barimaanga binŋubirili bɔŋɔ to amaa yaa Dagbaŋ kpaŋ maa ya naan di shɛli dini n-nyɛ a dini ni chani ŋɔ maa liɣiri beni sa n-gari 40 cedis maa m mi wali niŋ fɔwaɣili zaŋla birigi ha ka loori wali n-no n-taama a nyɔ ka siribu ku kpuɣi ma zaɣ chɔɣu ŋɔ di ka taali ti ma chinchenga ŋɔ zaɣ yiŋga ka n tɛsi nya. Lan niŋ binzin piɛlli piɛlli la binzin kura maa saɣaya chuɣu bia biɛla what yi daashee ŋɔ n-nyɛ kɛbs maa bee kɛbs kɛrɛsu n wum la di lahibali n karachi so n daa yɛli ma ni ŋun bi ŋubiri nimdi luɣ shɛli polo ni shee kɛbs shee zuŋɔ ni chirigiya ŋɔ maa Nyankpaŋ ni do ya piligi yiini waa lee la shɛm. Wa. Kere, yi baŋ tuma. Eh, ti ma ma ʒinguli ŋuna. O bi lan bɔhiri bɔhibu duɣira. O O ka dahi ŋuna. Wummiya. Ka ŋɔ yi niŋdi yi binzim maa. Ka a yi niŋ dabba ŋɔ kuli niŋ kpaŋsim ŋɔ. Timiya ma kpaŋ maa, kpaam, ku chɛmiya kpaam ŋun tima. Ku chɛmiya kpaam ŋuni. Naan zuɣu a kɔhi a bimbil diri paya so n-fa. Naan zuɣu man ni wali m-baŋ yi bini ŋɔ yɛla maa, eh? Man daarisichi zaa yɛn naai la kpe. Man bi lan yɛn diɛm ye. Zom Naawuni chinchɛŋga m-bali shɛm maa. Oi, a wumya? Naawuni niŋ a barika ni. Nyaŋkpaŋ ni doya yiini waa leela shɛm. N kul do yɛpiɛliga n-yiini waa leela. Nyɛ ŋɔ bɔɣisa pima ni. To din zabima maa nyɛmi yi ŋɔ zaa ha. Di kpaan kɔhim kani, eh, n-karigi kpaŋ o yaaŋa zuɣu shee kpe. Eh, to ban karigirila yaaŋa ŋɔ zuɣu n-naan niŋ binzim suli. A nyɛla a baɣa ŋɔ kpe ŋɔ chinchɛŋga duɣu ŋɔ ni, dini n-yɛn naai man daari ti. N chɛmsi bɔndiri dibaata ka n dan sɔŋ ni n kpahi n duya, n yɛn kɔhila di zaa biɛɣuni asibaasi n-zaŋ na ti ŋubi lala kpaani. Nyaŋkpaŋ karimbaani ŋun kana ni o ti daa ka a wuhiri ma bɔɣisapima. Ŋun kana ni o ti daa ka a wuhiri ma bɔɣisapima. Bin chɛɣu kpɛhi ma bini ŋɔ ni ka a nini yɛn niŋ a binshɛɣu. Maa ni kpaai ninkpeesi la nya. M guhi ka o baŋ ni o wuhirila yaɣa. Ti mi maa kuɣu ka n ʒini. Ka bɛ she ka kpaŋ ka kpaŋ kpaŋ bia ti ŋmanila o bɔri ni o try ma. Wa! Ti ŋuna silimiin tiŋ kuriga gba pii ni n-yuusiri ma. Huwa! Nyamiya. A yɛn zaŋ shɛli chu ka wum nyaɣisim bala. Woi! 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 La ilaha illallah Yɛlina n kani pahila kpiɔŋlan Naawuni dunia ŋɔ. Allah Allah n nyɛla n kpaanda ni ŋubi n dunia ni. Allah Allah Woi! Zuŋɔ ŋuna dunia dahim ma maa ye zom ti tuma la Naawuni. Woi! A wuna pa tamali ŋɔ bindirigu baa? Nir yɛn yɛli ni yiŋɔ tamali ŋɔ ka a da bindirigu ŋɔ, bɛ yɛli ni ʒiri. Zom ti Duuma la Naawuni. Eh? Nyamiya. Woi, a wuna Ankara polo ka bɛ yɛn chim naanzuu ŋɔ. Ankara polo chimbu n-yɛn bala. N zo jua. To nyam binsim gba n-lan kpɛri n zuɣu gbana ni chaŋ. A nyam binsim ni kpɛri n zuɣu gbana ni chaŋ. A wuna. N yi ni wali n-zaŋ kpaŋ ŋɔ kuli maa m-paɣi puuni bɛ naan bahi ma yoli. A nya yaa, m be n-lihi ya baa ni nyɛ kpe, n ku yɛn zaŋla n nuhi ayi n-kuli ŋma kpaŋ ŋɔ kɔba ŋɔ ka o baŋ ni n gba nini kuuya. Kɔi! Alibarisa ŋɔ tamali ŋɔ alibarisa baa! Kɔi! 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 A nya, man ni ʒiya ŋɔ niŋ wuli shɛm ŋɔ maa, din gari tira anahi ka m lan di. Tuma sɔŋɔ maa, a baŋa di pala garu timpaani ka o yɛn chaŋ bɔhi nim ŋɔ shɛm ŋɔ, amaa bɔkum polo, dama nin polo ka kpaan kuma be. Ka o ti yɛn be tamili o mi kpaan kuma shɛbu ŋɔ maa, bɔkum polo daadam yɛn bahi. Naɣa di vihi o la viɛŋa. Do. A ni do. N na ko n-chɛla nim ŋɔ maa ka ku ŋubi alibarisa maa n suhuyini. A ni ko n-kpɛla nim maa ka ŋubi alibarisa maa n suhuyini. A nya mana a du galli yaa, eh? Hmm? Mana a du galli. Kpɛŋ ŋɔ dina ŋɔ maa, jɛrisi ŋɔ bɛ dina ŋɔ, ban yɛn bahi man yoli, ban yɛn bahi man yoli dunia yaŋ ŋɔ, baa ka n kɔhim ba a polo la, ni kɔhim ba a polo maa na n-ti ŋub dina ayi kpe. Yaa n yeli maa yeli ŋɔ a pia zaɣ yino kpaai yino tima gba. N yaba n niŋ suɣulo. N niŋ suɣulo. Ka ko ko gu bi zaa. Naawuni gba fara. Naawuni gba fara. Ŋun cham ti bahi doli n yaba. Haruna. Duniya n dahim ma zuɣu maa. Wai. Wai maka laa ŋuna n yaba. Tuo ma kom. Doli di a nyɛ tirim polo ŋɔ maa kulibɔŋ kom ka di ko n-tooi daari pari. A di nyɛ ti nyɛ polo maa kulibɔŋ kom ka di ko n-tooi daari pari. Haruna, a nyɛ ba, a nyɛ ba, a nyɛ n zɔri ŋɔ maa. Ni labi maa binshaɣu na barigi ti fɔŋ ni. Man deei kuli ti fɔŋ ni binshaɣu na barigi. M bi nyɛla din yɛn niŋ shɛm. M baabula ayi bi barigi. Amaa o pili shɛli din be gbanyɛm la din barigi. Wai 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 wai. Masa! Naam. Asimaali bala yo. Asimaali a zaŋ mi niŋ mashin ni bɛ o. Asimaali bɛ o. Bɛ niriba boli li boli original. Oo kom nyɛli ka bɛ lee boli li original. Oo. Di niŋ ka a yɛ tibu kaman ŋ-ŋɔ maa n-ti ka zaŋ li. N tam di zuɣu. Naawuni niŋ a barika niŋ a ni. A nya yaa masa kpibu ŋuna Naawuni gaafara kpibu ŋuna a bee n-kpi. A ni yuui pam hali malaika mɔɣu ti kana yaa eh plan ka yɛn wahi maa yɛm bimbiɛri nyin chim o kpaŋ ku malaika mɔɣu ti o ku kana ka a chi o ŋɔ maa ka ku niŋ o ka a niŋ ma shɛm maa ka chaɣ naanzuu zooi o ku ŋubili Naawuni n suhimi labi Naawuni sani maa wula o ku n suhimi labi Naawuni sani kpibu ŋuna a ku kpi chɛma Naawuni niŋ a barika niŋ a ni ma a malaika mɔɣu ti niŋ bɛ Naawuni yili maa bi nyarila kpaa muna ŋubira n kuli shɛm ku kpaŋ maa kɔba zaa o kuli shɛm kuli Maraba. Tale. Eh? Ka alaafee? Alaafee n bɛ a duba. Nubila. Zuŋɔ n chani na zahimbu kobo n sha ka n sani. Zahimbu. Ti ma laɣiri ka. Eh, kulikuli paɣa la o bi lan zahinda. Ma mi chaŋ kulikuli paɣa sani zuŋɔ a shiri ti ma man ka yɛn paɣa di bi maɣi ma ti ma laɣiri ka. Ka a mi din sani taha na. Man dini maa di ka zaŋ buɣisi. Ka di nyɛ wula? A ku zaŋ ma niŋ laa ka zo ka chɛ ma n sitira ka n ku kpuɣi n kɔhiri n dira. N lan ka ko bindira ka ti ku kpuɣi n nɛma n-kpalim kɔhiri n-dari bindira dira. Zuŋɔ liiga gaŋ shɛli ni ku yɛma di ko n-kpalim shɛli ti ma laɣiri ka n kpe daa. Wula zaba gaŋ ŋɔ n-kpalim maa nɛma? Shɛli ti ma laɣiri ka n kpe daa. Zaba gaŋ ŋɔ din ku kpalim maa nɛma. Ka wula ka a gba mi di na bi nya a gba ni baɣi wula ka di kana? Adugali. Eh? Bia maa o tɛɛnirimi gilinda. O damdimi. Yuŋ lan paagi. M bi kpihira ka o yihir o naba na n-du. To a ni yɛn dɔni a pindila a puli zuɣu. Ɛhɛn, puli ti kurigi ŋɔ maa, a yɛn dɔni a pindila a puli zuɣu. Maamiliya, ka a mi ni bi kuli gbabi shɛli ka kana kpe ti la, ma yɛn yɛn ŋɔ a m baa ni ka ti ma, a chaŋ gbabi shɛm ma piri yiŋa. Ka a gba ti lahi pahi bambɔŋɔ zuɣu be kpe. Adugali, Eh? di zaŋ a dini na nti paai ma. Maamiliya. A ku nya ka sokam ku wahir o noli ka chani maa ka n garig a. Yaha ni. Ni be yili ŋɔ maa, mɔri ka n ŋubira bee kawana ka n ŋubira a ni. Ma yɛn yaha Di zaŋ ti ma ka n Miri noli. Liɣiri. Bɛ nɛmli bɔ yuli ba a banya a banya ka daa yi bi lan zɔri ma nambɔɣu yi bi lan zɔri ma nambɔɣu n duu maa ni n kɔhi binshɛɣu kam zaa pumpɔŋɔ bɛ bi dari yɔɣira bɛ yi di darila yɔɣira bee gurilo n naan yihi yɔɣira maa bee gurilo maa kɔhi bee n duu maa saafia maa ka yi bɔri ni n kɔhi tɔri ka taali ni yɛn pali alikauli shɛli ku ʒi nya kpe ɛɛ siŋni n niŋ kom niŋ siŋni konyuri mali so yin nyumya Dangote bi simiti shɛli bin yihiri yiŋɔ maa n nyɛla di contract di zuɣu n bɔri a bi nya ni pili zipili shɛli ŋɔ maa tuma tumbu ka n chani maa di zuɣu ku guhimiya maa man dee moli labina a yɛn ŋubila kanami ka a mi ŋub kile wuli ka a ŋub nyɔŋ bee ka zama suɣu gbali ka a mi yɛn ŋub. Ka hali bundles laɣiri di sabiya Nyama ti mina chɛma. N ku tooi ʒiriya chani tuma maa ni. N ku tooi ʒiriya chani. Yɛn tirisim ka labina. Zaŋmiya, kpaamiya suɣu. N nyɛla binshɛɣu. N nyɛ binshɛɣu. Maamiya, maamiya. N zɔ. Zaŋmiya ka n kana. Maamiya n zɔra fi. Ba sarati n kpɛma di ka taali chɛ ka n kpɛma. Amaka babe. Amaka babe. Paɣa n-lee bɔŋɔ bee malaika? A paɣa n-lee bɔŋɔ bee malaika? Sista nama biɛhigu nama na birimi Naawuni ni yɛra shɛm a mi malaika n-nyɛ a. Ui! So so paɣa n-ku dɔɣi a. Naawuni chaɣ ni nya a shɛm ŋun sa ti nya n Daanab Mahammaŋ sallallahu alaihi wasallam la. Oi! Ka a mali ʒim. Ui! So paɣa ni doo n-ku dɔɣi a gba. Allahu akbar. Ni nya a shɛm ŋun Naawuni sa chaɣ ni nya n Daanab Mahammaŋ la. Oi! Amaa nyin ni ʒe ŋɔ nyin ku damdiri baanjira. Sisa so a chani toilet? N chana. Wow! What? Naawuni zuɣu so yi di yɛn yɛli ma ni ninsal maŋ n-nya ma naan ku saɣi. Man ku nya maa malaika. Man ku nya maa. What? Mani water ti niŋ bɔŋɔ yɔ. Wow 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 wow. Kaman ti ni nyɛ yuli ni shɛm ŋɔ maa ti niŋ ku tu ni ti mali paɣa kaman a ni ʒiya shɛm ŋɔ maa. Ui! Di ku tu ni bahindi nya. Wa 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 wa. Naawuni chaŋ ni nya shɛm ŋun sa nyɛ n daanab maŋmaŋ la. Binshɛɣu a sa bi nya a daanab. Nyama, a mi shintɔɣu ni kuli m-bala dunia ŋɔ hali ni gballi ni, hali ni biɛɣu n-chɛ a ma. Lala duri wala n-ŋɔ niriba nyɛla anab maŋmaŋ maa. N ŋɔya n-tɛhi nyin ku lahi ka A gba ni bɔbi so yɔŋɔ yɔŋɔ shee mani. No, ma a kula n-tuhi mali saha. Ma a kula n-tuhi mali saha. N ku kana maa di sula a chani. To amaa Naawuni ni bɔha. Naawuni ni bɔha. Mani m-baɣili o. Mani n-ʒi o na. Mani n-ʒi o na. Bee mani n-ʒi o, min zuɣu ni ka n zaŋ o niŋ tahali ni ʒi o na. O nyɛ malaika hoo, o nyɛ alizin bee kpukpariga, di bi nya a noli a nini n-nya a nini n-nya a noli di tu. Mani m-po Naawuni, to ka n zuɣu kabiri a nama, ka m gba zuɣu kabiri a nama, a ni bahi yoli yiŋɔ pam n-ʒiya ka a ni. Aai, man ti zaa be yiŋɔ, a bi kpi boola ni, to amaa bimbɔɣili ni ka a yɛn kpalim, ka daa ku chɛ ma ka n vuhi. Ka n di yaa nya o laa maa, paɣa palli n-na bala. Nyini ŋɔ a nia biɛri ni a tɛha biɛri ni a tuun yoya nyini n-yihi m paɣa. Ka bɛ dii booi laa zaŋ ti ba ka ti kanna ka duli n-gbaai ka n kpe ni shinshɛɣu ka yɛn pun tɔɣi zali ni mala ka Ka lift ka a nya o kpuɣi ma. Daa duri o la ka. O bi suhi a mi ni o yɛn sheela shɛli polo ka a kpuɣi ma. Kaman how? Ka daa a paɣa n-ku ba. M paɣa m-bala, o bi yɛla lala. Suuru Mahammaru. Subila jɛri jɛri nyama m pɔna chɛ ka m baŋ sa a ni a pili binshɛɣu maa a ni bahi yoli pam. Maa tuma nyɛla kaman a yɛn be yiŋ n-gabiri ginda n-laɣi paɣiba hal ti kpalim laɣim niriba paɣiba. Ka n ti yaa kuli lan baɣil o lala, ɛɛn, ka duli n-gbaai ma kaman n zani ni n duli m n-zani ka ka a bi wuhiri o nyɛ piiri malaka ni biɛɣu. Ɛɛn, to ŋmaligi n-kpɛm o. Chama. Amaa kpɛŋ ŋɔ pali soli zuɣu m-bala. Chama ma ni bɔri ni n yɛli shɛm. Amaa m po Naawuni, dindee nyɛla a paɣa n-nyɛ o bee ka a paɣa n-nyɛ o bia ŋɔ ŋuna illa yawmil kiyama. Ka di wuhira. Illa yawmil kiyama. Ka n ku tooi nyɛ paɣ viɛlli ŋɔ, wui! N zan a ti naan kpɛm yɛli o. Alaafee. N ku laɣi paɣiba hal nti gba laɣi niriba paɣiba. A paɣa nyo? A nyo la sochira zuɣu gba? Tumda. Yɛm paɣa m-ba o bi yɛla lala. Man mini o fiila na bi lunna. Ʒiya ka a nya. Zom kpɛm. Eh? Zom kpɛ n-gbaagi ma. Ai, palli zuɣu m-bala. Pa street maa zuɣu m-bala. So, so di ku tooi kari o kpee la. Traffic n-gbaagi a sani. Malaika ka n na nya. A bɔhi n nya ma alizini. O so n bɔhi a kpunkpaŋ paɣa m-pa nyɛli mi. Eh. Kpunkpaŋ paɣa m-pa nyɛli. Eh. Ai, ma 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 kpali zuɣu po na bala illa yawmil kiyama. To a ti mali a paɣa. Eh. Ka so laɣiri o zahimmi ka o kpini a zaŋmi na na to nyaŋ o bee ka la. No, ma a a yɛm saya wumma. Zalima. A niŋdi binshɛɣu shɛli ka di ŋmanila kaman a kali kalinsi bee kaman bo ka Va gɔɣu va bee kaman binshɛɣu. Ku zali. Yaa zali ma ka n kana. Ka n nya a ni daa dii luhi ma boori maa ni shɛm luhiri shɛli maa. Koko maa zuɣu kaman daa shina maa o. Boori maa ni daa duna boori maa ni nti da koko maa ka a nya ma try ma niŋ ma binshɛɣu maa. Koko maa zuɣu ka n daa lusi ka a zaŋ ma luhi ma. Ɛhɛn a ku tooi luhi ma laa. Nimmoo ka yaa di nyɛla malaika ŋɔ ŋun zuɣu m-pooi na ilaa yawmil kiyama. Ɛhɛn. Ka di nya wula? Ma ka puli n-vara. A gba maarila a ni. Ɛhɛn n zani wula? Ka shiri biɛtali. Atine yaba. Gafara. Yaba gafara. Wai n diɛmba. N diɛmba a ni niŋ ma shɛm maa a bi paligi n soya. Ka wula bala kpi ti zali vɛɛra. Wai yɛtɔɣili. N diɛmba n kamina ni n ti baŋ sa ni a ni niŋ ma niŋdi shɛli maa ninkurigu tu ni o niŋ o diɛmbu lala. A pali ma alikauli ni di be ka yi niŋ baŋ ni yɛn niŋ shɛm n-yo a sarati maa, a nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn zaŋ salima n-ti ma na. To n diɛmba yɛma ŋuna n-niŋ binshɛɣukam zaa a ni yɛli ma ni n niŋ. Ka a yɛli ma ni a ni chɛ ka salima kuna, o bi kunna. Ni dali polo, o bi kanna. Daantali, o bi kanna. Yɛma, bondali ka paɣa maa kunna? To yɛma ŋuna n-kamina ni nti chɛ ka a baŋ ni ni kana ka ni shɛli ŋma ŋuna. M mi na ni kpe hal ni zuŋɔ laɣ shɛli zaa ni ti niŋ a nuu zaŋ pahi a saraachi maa, dama di deebu kam kana. Bɛ ku bi jɛnjɛ bi yiri din ni lala n-tahi ma na zuŋɔ. Yɛba yɛba, a bi mila yɛtɔɣa, a nya bi so a ni yɛri maa, bia maa ti mi o, ti mila o daashili. Bia maa malila tahima. Hali ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ, o bela o yidan yiŋa. A nya a ni diri ti fiila shɛli ŋɔ ŋuni yaa, ʒiri ka a ŋmari ti maa. Ninkuri fini n-nya. Ininim maa n-nyɛ ninkuri tɔfinim maa. So ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ, liɣiri maa shee ka a yoli. Ti ni ku ʒi saha shɛli ŋɔ, wuntaŋ zuɣusaŋ. M baŋya, m bi ŋmaarila a yɛtɔɣa. A yi di saɣisiri la laɣigu shɛŋa o ni ku zaŋ tiri ma n-tiri ma, ka n ku doli biɛlabiɛla maa m-mali ni maani n yɛlimaana. To yɛli mi garaja, a garitila suɣulo domi salima ŋun ti chɛ ka di pam ŋɔ maa ka di paai ma maa. Nimmoo kam kpaŋmaŋ kam niŋya wuni ŋɔ dima shɛhirili. To di zuɣu din nyɛ shɛm ka nyɛ shɛm zaŋ ya suɣulo. Naawuni tirisami salima saŋsirila wai o dihi ma vi o dihi ma vi tɔri pa taali di nyɛ shɛli ka mi wuni gari ya gari ya shɛ suɣulo di zuɣu zaŋ suɣulo Gbamiyo, gbamiyo. Hey, wai, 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 yay, hey, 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 wai, wai, yay, hey, yay, yay. Hey, nyini. Hey. Nina. A ni ku be yili ŋɔ, a nya ka n kpɛri a yɛla ni. A ni na yiɣisigu shɛli a ni zaŋ kuna yili ŋɔ paai n ni zuɣu ŋuni paɣi ni a kpuɣi namda maa. A ni ku kuna yili ŋɔ ni hali ni zuŋɔ a nya ka n kpɛri a yɛla ni. Binkɔbigu muli a gao. Pirigim li! Ka paai n-ku ka ya n zuɣu. N kuya ni ninsalinim di ya zuɣu. A ni pun kɔɣili ŋɔ maa, a naba ayi maa zaa n-zaŋ li ti namda ŋɔ di ku yɛli li bahina. Ka bɛ nandi yiŋga ko ka silimiingi maa na. Eh? Chama! Bɛ ŋun daɣi balisi ka ti pala kurikuri ŋɔ maa, a a mali maɣisili n gba zaɣ yiŋga lihi m mali napɔŋ saɣim pam gari a. Nyini ŋun ka a voli chɛriga, a ni kuli la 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 la, a ni yɛri shɛm a tiri ni tiba lɛbi yili ŋɔ. A ti la ni tiba lɛbi yili ŋɔ. N ko n chɛla a zuɣu puli n gurisili. Niŋmi shɛli ka a nya zuŋɔ a tiri nima a ni nya yɛlli nyini. Maa yɛlimi na. Nyama nyama nyama. Nyama nyama. Kula. Eh? Ti ti ni ga ni ne ti. Ti ni zaaha ni. Nyini nyɛ kituwa. Eh, ŋun ka nim niŋ na. O ni nyin chɛnsi, o ka n baani. To nyɛla ka a lan chaŋ ti liri niriba ayi maa ka bɛ china maa. To a ŋɔ a ti daa ku nyɛla Izraɛl. Di saha. A ku nyɛla Izraɛl. Zina. Oh, munafiki. Akuna ya munafiki akuna ka bɛ zaŋ ashili n-tɔɣisa din ka Yan kpalli mam nyɛ vaɣu ko n-tim di saha di saha. Din ka yɛn Man niŋ. niri pun bɔri shɛm ba zama di tahi darigiri a maŋa. Di chaɣi a vuhim ti naai ka va gɔɣu naan pili. A gba ya. Man ni man yɛn yooi lala floor. Because man ni kpali shɛm maa man nyee nyoniya pam. Man bi zaŋ ki bu bu taba ka shɛba nyee nyoni ka bi labi yiŋa. Naawuzu chacha a ʒi m-bala. Kama a ku kama. Naawuzu ka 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 lan ko n-nyɛ. Ka so labi yiŋ bee ki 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 galisim baligi. Zina, Zina, zanima, zanima, adukale, a tam mi ni so chaŋ ashibiti maa, ma doctor maa yɛli ma ni ni di niŋdi girigi ni biɛɣuni ka n yɛn dɔɣi, ka chɛ niŋ bu zina hali gba ʒi ti gbaai Naawuni na ka n deei. A ni niŋ tuuba jaɣani chiyaama. A karimmi. Nyini n-sa n-nyɛ jahannama do kuɣili ŋɔ, nyini ŋɔ maa. N sa n-nyɛ jahannama do kuɣu, nyini sa n-nyɛ duɣu ka bɛ zaŋ A nina mi ka ka gbuna, Naawuni na bɔha. Bibili kura bɛ. Naawuni ni kuwa ti wuhi saɣira. Nyini nyini. A ba ka ka ka. Nyini a Ti chima nina dani. daa kɔŋko m-bahi Nyini ni bɔha. Ka mali paɣaba anu zaaha. Bukaata a ka. Ka nyini kɔŋ ya. Sagu. Nyini ni bɔha zina. A a a a a imaansi ni. Nyini ni bɔha zina a a chi. Nyini a chima. Nyini jɛri na jɛri nyini bɔha niŋ shɛm. A ka baka a tooni. A ka dukata kpaana. Masa kpaana Naawuni bɔha. Ka Naawuni to mɔŋ ni ya. Nyini. Naawuni paɣa naa jaa. Naawuni paɣa naa jaa. A chim na jɛri Naawuni to mɔŋ ni ya dibaayi. N ka liɣiri ka kula mali ya chim. Ŋun te kɔbiri zibigi ka ka Nyini ka e bula an dɔɣi ma yɛn zaŋ kusi. A mali puu maa chaŋ shina, a ŋun di tabiga saɣiŋ n tahi daɣa chim. Bɔ bɔ vita. Ala niŋ chima ni ŋmɛ a lɔŋ ni. Bin kɔb ba yoli chim chim. Nyini ala niŋ nima ni bin tabiga saɣiŋ nyin bɔhi ma. An ŋma ziri pa. Chama. A tɔɣifu zaa maa. Naa zuɣu a naan chaŋ ti gbaai kutata ka nyɔɣindi zaɣ yiŋga. A ka zaŋ ti a a bin kɔb maa. An dɔɣi ni a bi lee be yili ŋɔ. Muhammadu Rasulillahi Mbana unde suya Muhammadu Rasulillahi Ndo zalma ay dingma lam baŋa. Wani wurin Zalma ŋule mo. Ile ŋɔ puuni ya Zalma nga. Zalma ay zalma ka nya dingma zaŋ ti so. Wani wurin na ce ba Waran wurin. Eh, na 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 duba ka sere ka ka ya mantan yan den gumba A wum Dagbanli. Eh, wuduru won tun ba eh na na zo ba. O n zaŋ ma ti soya ka n dee zaŋ laɣiri ŋɔ zaŋ. Eh, be yau be yau be yau. Be yau. Eh, be yau. Eh, ai ma di ko nyɛla be yau. Naawuni ku chɛ ka ti baŋ mi niriba kaman a ni baŋ a shɛm ka di kur a lari. Ɛhɛn, wa m paɣ Naawuni ni ni chiriga kaman ka a ku tooi yɛli ni nyini m-bala maa. Maa taɣila.